Nte ye n diŋ wulindi jaŋ ne, ŋa n daa bali, ŋa n na faanoolu bali. Ŋa a wulindi, n ko a ye taa fo doo si bo n kaŋ. Ŋa a karandi fo buŋ 12, a dasata kari 3 le la puru a ye jii. A ko a bi taa la, n ko a ye kana taa. A ye a je a fulaalu bee taata. Silaŋ a naata loo n koto ka kumboo. Wo hinoo dunta n fanaŋ na. A ye a tara domandiŋ be n bulu. N ko naa ŋa a bula fo a si ke n ye saama nafaa ti. Yaarandi ŋa a loŋ nuŋ n te a ke la. Ntelu niŋ moo jamaa le taata ɲiŋ siloo kaŋ bii, wolu doolu maŋ naa. Doolu bi jee hani bii i la moolu maŋ a loŋ i be miŋ daliili jumaa le kono, i be miŋ to le faa, ka feŋ feŋ kalamuta i la kuwo to. Fo i faata le, fo i maŋ faa, i maŋ a loŋ. I naata Mahamadu soroŋ, kari luulu, n niŋ diŋo buka diyaamu, n maŋ a loŋ a be daameŋ. Ka n tuliŋankoo dii, n na wuluulaalu le ka tara dontoroo, n na wuluulaalu le ka tara fuuroo la fo janniŋ ka futa. Niŋ Ala maŋ mantaa bee, niŋ i maŋ futa, i la wuluulaa be a joo la ɲaadii le? Niŋ mantaa benta i ye, i futata fo i harijee firinta, i la wuluulaa maloo ɲiŋ i si a bondi noo a kaŋ ne. Bari niŋ ite maŋ futa, i maŋ muruŋ naŋ fanaŋ, a balafaa warata baake le. Ŋa samaa sene. Booto 18, ŋa meŋ soto wuloo kono. Ko i be a murundi la naŋ kotenke. Ko n ɲanta paasoo le kii la, i be a murundi la. Hani dendikoo meŋ be a la, a te a la, doo le balafaata, i ka a duŋ a la. Ŋa wo tiyoo lootoo waafu le. Ŋa paasoo kii n diŋo ye, wuli 23. Ŋa wo wuli 23 kii a ye daameŋ, i ye kodoo bee domo a bulu. Kurutoo niŋ dendikoo niŋ a la paasoo. I ye a bulandi naŋ wo ɲaa le, i ye a futandi n ma jaŋ. Fo tawelindiŋo meŋ be a kaŋ a la. Niŋ i futata Agadez, wo le ka jawuyaa bee ti. Agadez, niŋ i taata jee, niŋ i saasaata, i buka taa lopitaanoo to. I ɲaa ka furee je wo le to buŋo kono, a ye tara laariŋ. Wo ɲaa ka kuurantoo je, a ye dimi a la, i te haaɲi la ka taa lopitaanoo. Kaatu niŋ i taata lopitaanoo to, i be i muta la. N bulu koloŋo loota, n be a fo la n bulu koloŋo loota. Mahamadu naata yoole n koto jaŋ kotenke ka taa. Ŋa a try wo ɲaa le, labaŋ n jaakalita wo fanaŋ to, i ye a soroŋ ne sanji kari 7 wo fanaŋ be sorondiŋ, n maŋ kuu soto nuŋ, n be Mahamadu bondi la daameŋ. N ko n keemaa ye saayiŋ, batu ŋa na ɲiŋ buŋ koto siiraani bondi baŋ. Ŋa wolu waafu kaatu nte jaakalita silaŋ kodoo banta n bulu. A ko, n daŋ i be jiki la tee la hani fo silaŋ, n ko a ye batu ŋa na siiraalu waafu. N ka kibaaroolu le je on different media platform. But comme ko in reality, muŋ ye a loŋ ko they witness it, comme ko ka naa ka a fo moolu ye exactly what actually happened, m buka a je. But alhamdulillahi rabbil alamin, ɲiŋ caravan teamoo la naa jaŋ, a ye fondinkoolu karandi le, soko duŋ ntelu muŋ ye a loŋ ko ntelu muŋ kuŋolu be jaariŋ hani saayiŋ. A ye n karandi le, aduŋ a ye n falindi le. Aduŋ niŋ Ala sonta, comme ko m be advocacy work kono le, hani saayiŋ, m be tenteŋ na ka m baadiŋ fondinkewo doolu kacandi kuwo ɲiŋ na, munnu ye a loŋ ko i maŋ naa noo jaŋ. Bari a tara ninsoolu be n bulu, ŋa wolu fanaŋ bee waafu. Wolu waafoo, Ala taa koolaa, wo le naata Mahamadu sayinkantendi. Woto nte laata a la le, ali be kumoo meŋ fo kaŋ, nte maŋ taa de. Bari baawo moo le be n bulu meŋ taata, a daa ye feŋ feŋ diŋ fo, ali ye wo kumoo le fo jaŋ. Woto hani kabi nte, niŋ a ye a tara baaku siloo danta wo le la, Mahamadu maŋ a foloo taa la, a be danna wo le la de. Nte te n diŋ koteŋ samba la de. Aduŋ hani n baadiŋo le mu, niŋ i ye n kumandi i ko kaari bi taa le, niŋ a tara i si n na kumoo moyi. Hani i ko baa ate diŋo taata, nte taa maŋ taa, wo a ɲaa noo loŋ. Nte te moo yaamari la i ye i diŋo samba ɲiŋ siloo kaŋ.